rero uriyemeye nta no kunyugururira ngo hari ibintu byatari ufise urucu umuntu. Kuva umuntu abayeho yamye arondera ahaba kugira yikingire imvura, izuba, eka n'ibikoko vyomutera asinziriye. Mu ntango yifashisha ibiti canke insenga z'amabuye. Amaze guca ubwenge yubatse akazu k'ubwatsi, ariko kahavuye kaba akazu k'ivyondo, mu nyuma nyavyondo hakavamwo amatafari. Ibisakazo nivyo vyabaye inkinzo nyamukuru y'ikiremwa muntu. Uko ibihe vyagenda niko umuntu yatera imbere mu mibereho, agashishikara kurondera uburaro bwiza kandi bukingiye. Uyu munsi iryo terambere rirabandanya. Superbat ngiyihingurira Superbat yahani wacu rikora ibikoresho byo kubaka amabati Beshi 32 akomeye ramba y'imigongo ihagaze neza yinjiranamwo ituma hasakagwa hanini. Beshi 28 n'amabati meza aba mu mabara n'amaforoma umukiriya yifuza, imisumari ikomeye ku buringanire bwose, eka na wa undi wa gatatu atahandi wo usanga atari muri Superbat. Ivyo byose bikaba bihingurwa mu buhinga mpuzamakungu, bigatuma vyemegwa n'ikigo BBN eka n'ibigo bitandukanye mu karere. Mu ntumbero yo korohereza abanywanyi mu kubaho umwaka mushasha, Superbat yagabanyije ibiciro kugera ku bice birenga 12. Superbat iri mu gihugu cyose cy'u Burundi. Hamagara kuri 69 amajana 310 amajana 310 canke 68 amajana 320 amajana 320. Superbat yaganuye. Superbat, inkingi y'ubuzima. Chiza! Umuntu yakorandonira ari. Uri korandonira. Mabuja ntiyari ngaha. Agiye. Mabuja, usanga ari umuzimu. Nukuri usanga ari umuzimu.
Bizogenda gute? Pakita ntiyamenya ko Kuryohera atari se wiwe. Ko nigeze nibwira ko nzogira ubwoba bungana uko kose. Gana. Chérie? Chérie? Umeze neza? Chérie, ikintu ngomba ndakwibaritse. Mbaza? Kuko baza atari ku kamere yawe. Bigenze gute? Chérie, nikihe kintu nogukorera kikakubabaza ku buryo nubwo no gusaba imbabazi utokwigera umbabarira? Kiretse nsanze Pakita atari umwana wanje. Nanjye sinamubabarira. Ni wewe. Yazuwe. Oya, kana uri wagasuma. Sawa ehe. Chérie? Kuri kurarira. Mugabo mwiza, ntutangazwe n'aya marira ariko arakoroka. Aya n'amarira y'ibyishimo, kuko burya nasanze ari jewe mugore nagiriwe amahirwe nkagira umuryango wa mbere wishimye ku isi. Ready? Ça. C'est comme ça toi aussi. Kutwa turakina. Okay. Ama. Akuku. Oh, okay. Dira. Ni sawa, ni douche. Chérie, ni sawa? Sawa. Hama chérie, kuva ejo ndakubwiye bya bindi narabonye ko bitakuguye neza. Sinari bwaronka umwanya wo kukuvugisha, ariko nyine nateza kubikubwira kuko niko kuri. Hama burya impamvu nabikubwiye nuko ntipfuza kubandanya mbaho ubuzima bwo kwihisha. Hama kandi n'ikindi nuko tutigeze turonka umwana. Rero umutima nama wanje ntiwankundira yuko norera undi mwana kandi mfise umwana nanje.
rero ndagusabye ajya n'amaraso yanje nkuko wavuze ko untahura mu bintu byose no kuri ibi ndagusabye untahure. Uri mukuri erega je sinabajwe no kuwabyaye ahubwo natangajwe no kumbwiye ibanga kandi ntarigeze ndagufata. Hari umwana yigeze kumbwira ngo kubaho ubuzima butari gwawe biragorana kurwana iyo ntambara koko ntiyambeshe. Azana umwana tumwe uburere bwose bushoboka kuko uzotuma baho ubuzima bw'ukuri no kubinyankamugayo. Sheri by'ukuri uranyemereye umwana wanjye ndamuzane hano tubana? Abe reka kuvuga ngo umwana wanje ubu yabaye umwana wacu. Nana ku munezero mbyukanye no munsi mukwirinda guharuhusha genda wigami ibindi byose ndavyikorera no munsi sana kwanza mere kuri ibi. Ntabwo ndabona nyuma y'imyaka myinshi ugiye kurabaho ubuzima bw'iwa. Naratawe impamvu wambwiye ibyo bintu gusa shanda kubwira umukobwa wanje ntuzunigane ngo mu buzima butari bwawe. Hari imyaka 6 mba muri rino rugo sinari bwigere numva mpamagara ngo umukobwa wanje. Wigenda ubeho ubuzima bwawe. Jewe nzokwemera yuko wabohoze niwabwira papa yuko jewe ndi umwana wawe. Ngo ariko muba muzima vrema hagara kwanza. Nana ugira ubwenge warapfuye amatwi wose icyo kibazo wewe urashobora kubahuka ukavuga urujambo nk'ubwo muri nonzo nk'umugabo wanje yo kumva urafingene wasigura ibyo bintu kuravuga. Umbiza nkubwira neza ukurugutura amatwi yawe unyumve ngaha jende nyoko urya siso imbere y'imisi yose uzokwa mugaragara nk'umukozi kamugaragara nk'umwana ugeze imbere yanje. Uri kuranyumva neza kwanda ndakubaza wende gwasho go kwambara impuzu nk'uko ninde akubwiye wambara uko nakubwiye ngako tigezwe kwambara nabi kubyo atamuntu umwe ashobora kugukeka. Uri kwiyambika nk'uko wabikiwe nande ninde yakubwiye ngo wambare impuzu nziza uko banze ndere kurirana n'abari umvirize mumura amaso yanje sanga izo mpuzu yazambuye. Uri kuranyumva ataraho nawe ndagarutse urambaye gene gasa ngo songa ariyo so wawe. Meme je naramaze kuvugana n'umugore wanje ko Pakita no mutahana kandi wewe nta kibazo afise. Rero
nashaka kubaza nawe waramaze kuvugana n'umugabo wawe? Abe, ibaze kuba ntanafise aho nobihera. Nukumbabarira ntibona mbabarira. Nukuri ndagusavye. Erega n'ubu nakorohereje. Kuko igihe nazi wawe ukanka gusohoka, ukamfata nkaho ntafise aho kuba. Kandi nari nakubwiye yuko ngarutse nzoba nje kuvyibwirira umugabo wawe. Jewe? None je ko nasohotse ntasanze umuntu n'umwe. Kandi narumvise ijwi ryawe. Ndazi ijwi rya Pakita. Umugore yambajije ngo ushaka iki? Ninde atari wewe? Anyway, ntaco bimbwiye. Utabibwiye umugabo wawe nzobimwibwirira jewe. Gusa rero ivyiza wowe bimwibwirira. Kuko narakubwiye yuko atacahishije kitazoja habona. Chiza. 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 Za. Vyukuri izi fungwa ziteguye jewe. Nentubona n'isahani karimo. Bosi zituse nizi wawe ni uzirya. Ko mwabinteguye jewe. Ubu biguhawe wobirya. None bosi yo nawe uratwenze. Noreka kubirya yamara. Ndabirya. Okay. Ni condition imwe. Nutabirya urabiriye. Bosi jenda bijya no kuri. Jenda bijya bosi. Nane bosi. Amasura yose yuzuye Tanganyika. Bosi je nukuri nanka kwibeshera. Je burya nari nahaze. Chiza. Sa ntunkine kubwira kandi. Uvuze ko ari njya mwanteguriye. Uravuze yuko uzijya.
utaziriye uziriye none ibi ni biki mbese ariko rero no muzi amakosa ntangwa kubera sije natetse ciza hari uwundi muntu musangiye akazi ngawe bose je nukuri yambajije guteka kugira ngo awugirire agasiripurize none rero abatanganika kuri kwa mugomba turora okay muhamagara Ubara umuhamagaye? Hehe. Ibi ni biki? Ibi ni biki ngaha? Wa mugore we. Urabona ko wamenyereye birenze. Hebi. Ibi ni biki? Urabona ingene wamaze kumenyera. Ankora mu nzu yanje. Jewe nabaye ingurube. Pakita. Jewe zinga niki nazitekeye. Turafungura ari indya nzima turadisigaza. Ariko nama nakubariye. Uyu mwana yindero wamuhaye. Ntabwo yari kwiye kuba ari nyene. Sinzi ko bihe ikintu ntigeze kukubarira. Ko nzomukosora kugira ntegure uburere bwaho umwana wanje azoshikira. Kuko siniyumva ngene umwana wanje yoshikira mu ndero nk'iya Pakita. Ubwo ragomba guhinduka. Ikindi naco. Ntabwo muzohorana. Ariko jewe ngihari. Pakita. Kuki wakoze bijya bintu? Birakura. Inga suzi soma. Ni papa wanje adesoma. Utekera papa wanje nkande wewe. Ushaka umunyi? Reka ndakubwiye. Na muntu numwe yagerageje kunya papa wanje ngo bimugwa neza. Pakita. Uratse ko atandera ugira. Paki kandi wowe nta muntu ukubita. Inkoni nizo baziye gushobora. Oya kubera ubuzima bwa nyoko wawe bwuzuye nk'ibinyoma. Niyo mpamvu nawe uvuga yuko ikintu cyose umenga ni ikintu gisanzwe. Ugaca vuga ngo amafaranga na yaso wawe. Mbega usanzwe wita papa wawe atari papa wawe. Paki. Ngaho hanze hari abana benshi bipfuza gufungura bakabibura. Nawe ugaca ugenda ukabimena mw'amazi. Paki. Ngira ndaguhane ndabiguhanire. Subutu. Paki, uje kwitira. Ariko wa mugore we. Sirakwiyamye ku mwana wanje. Wowe ushaka kwiki wewe? Ubizi bite wari umwana wawe? Umva mu maso. Wumva mu maso.
Nana? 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 Kumbe umeze uko n'amaso yatukuye habaye iki? Warize? Kubera? Nkumbuye mama wanje. Ukumbuye mama wawe? Wowe ntiwigeze kumbwira ko yakwihakanye? Ubwo yaranyihakanye ariko ahora yanka yuko ndamuhamagara mama mu bantu ariko turi babiri ndamuhamagara mama kugira ngo nawe uce kubona. Nana, ushatse kuvuga ko uzi aho mama wawe ari? Ego cyane ndazi ahari ariko ntusabe kumumenya ko vyomubabaza kandi nanje vyombabaza. Ubuzima mama wanje yaciyemo ni bubi cyane ku buryo notuma asubira kubwibuka. Ndumva warahuye n'ibibazo byinshi kandi uri umwana muto. Gusa rero vuba cyane ngiye kuzanira mutoya wawe uzi mukina mutera story ndazi yuko irungurira kwica. Nta mikindi je sinshaka kuguma muri ako kabongo k'abavyeyi bawe kandi twebwe duhari. Guhera uno munsi nagenda kwisabira wemere tukubera abavyeyi. Uzutwita papa, mama, babinyemereye. Nana. Sheri washitse. Ego. Wajyana. Hareza kanya ndaganira. Nabona ikiyago mukirembeje mwariho muvuga ibikirere. Mama twako turavugana na papa. Papa niwe yambwiye ko nzoza ndakwita mama nawe ndamwita papa. Sivyo nonega mama. Sawa mwana. She. Ngo tugende mu nzu uje muri dushe uruhuke. Nurusha. Yego, birakenewe. Happy. Ni kuki ubandanya gukomeza kubangamira umwana wanje? Nta mwana wawe mbangamiye. Ahubwo ni umubangamiye utamubwiza ukuri. Wari ukwiye kumubwiza ukuri ukamubwira ko se wiwe uwo yitase atabwo ari we yamuvyaye. Ushaka kuvuga iki? Ndabizi ko ndiko ndavuga urabizi. Ahubwo ibyo bizamufasha kwicisha bugufi kugira ngo amenye ubuzima icyayico. Kandi ikindi si we wa mbere umwana yoba arezwe n'umugabo atarize. Ahubwo vyoba bibi igihe yoza kumenya ukuri atari wawe mubariye. Happy. Bisobanura ko umuntu yaje kundaba ari we mwabonanye. Cyane gose. Niwe yihuse kubivuga. Ariko je nta nubwo wenda navyitayeho.
Mama, papa si papa.